Ok, hello, na dam uh hiam? Tuni khatvei kimuh kik theih lungdam. Ina a masa ina biak Pasian tungah lungdam hang maw. Ina tuni ama kammal kikum khawm thei kik ding. Ina Pasian ina hun pha hong pia lai, cidamna hong pia lai hi ciang Pasian tungah lungdam. Ina a masa ina tuni hong makaih thei ding Sia Ginpi tungah zong lungdam mahmah e. Ina cih ngiat ding hi mai e. Ina a nihna hong kihel mimal kim khat ciat zong lungdam. No lam zong zingsang zong om ding, nitak zong om ding, zan zong om ding. Ina zingciang zong nasep zong a kuan lai zong om ding. Tuni zong nasem lai, nasem off zong om lai ci ni maw. Ina nong kihel mimal kim khat ciat tungah lungdam, Pasian ina a thak a ama kammal tungtawn a hong hopih ngiat ding cih lamen ing e. Ina kipan nading ina upi kei ina kipan nading thungetna neihsak lamen e. Ok. Thungen ni le. Lungdam ung ei Topa, nangma hehpihna le nangma thupha hangin ah mun tuamtuam a om ko sanggam teng na thu na la na kammalte kikum khawm kik thei dingin ah hun hoih hun pha nong piak kik manin lungdam kong ko uh hi. Tuni ka kikup khop ding na thu na la na kammalte in ah nangmah nong kihelpih ngiat in lan, hih tengah hong pai mimal kim khat ciat ahi zong, YouTube lamah ngai kik ding mimal kim khat ciat ahi zong, ka nuntakna uah met na khat tek ka nuntakna uah hong lawng thu khat tek a om theih nangin nang kihelpih ngiat in ci-in hong makaih ding Sia Gin ahi zong kihel khempeuh mimal khat ciat ka nuntakna ka hun ka vai ka neih lai teng khempeuh uh Topa Jesu min suangin na khut sungah kong ap uh hi kote Pa aw. Amen. Sorry. Kician mahmah ei, lungdam. Ok. Tuni Lai Siangtho mun pen Mate 27 a neu 1 pan 26 maw. Mate a lian 27 a neu 1 pan 26 hi in, i Lai Siangthote a lem a le lem ni in la. Sia Gin in ama i deih tan, ama i deih dan in ah hong la tho suak hen maw. Ready le. Ok, lungdam ei le. Na Sia Thawnpi ah kei a panin ah awk latlat pian in ah ka internet lai hoih lo ei tam thei keng in a zenzen a awk le maw gen vo cih tawh gen nuam ing ei. Lungdam, tuni in ah hun manpha khat ngah kik ahih man Pasian tungah lungdam ing. Tua ciangin ah makaite tungah lungdam nung in ah Sia Sem in ah hong makaih hang ci-in ah, a Lai Siangtho mun ka nget tak ciangin ah nang na en in la hoih, hih ciang hoih in teh na cih na teel in ci-in ah, tua le ka simsim ciang a, 27 tang 1 pan 26 pen a flow tawp dan pen kizomsak ahih ciang a ka gen leh, oh, ok, ci-in ah, oh, a cih tak leh sau sa pian ahi tam cih ka lungsim ah om maw. Ahi zongin ah lakhel tuan nawn keng in ah tua mah a en ding hi hang in. Ahi zongin ah tuni in ah, nidang a kei i makaih dan ci ni maw, kei i paizia khat pen bel ahih leh a verse by verse dan a ka hanciam theih tan a ka hi. Tuni pen tua dan a pai sawm kei ing in ah, ahi hangin ah a lak a hong pai le zong hi in ci-in ah tuni pen Kha Siangtho tung kinga vilvel ing a hong kiging hi. Tua hi in ah tua manin ah Kha Siangtho tungah kinga in ah Kha Siangtho makaihna dan a pai ding hi hang maw, tua gen nuam ing. Tua hi in ah Mate lian 27 tang 1 panin ah tang 26 sungah thu tampi tak kimu in ah tua sungah pawlkhat a kikum ding hi hang. Tua hi in ah tuni in ah i key verse pen ahih leh 27 tang 22na hi in ah hong sim ding maw. Pilat in tua ahih leh Khrist a kici Jesu bangci hih ding ka hi hiam ci-in a dot ciangin ci maw, ci-in a dong hi ci-in ah tua khawl ni. Pilat in ah ama nuntakna ah ahih kei leh mi khempeuh i nuntakna ah dotna thupi mahmah, i dot kim ciat ding a dotna thupi mahmah nih na dong ahi ve. A masa pen in ah bang hiam cih leh Johan a lian 18, 39na ah thuman thutak i cih bang hiam? What is truth? Ahi na, in ama hun lai le tu hun lai zong i san dan kibang lo. Bang hiam cih leh tangthute, thu i cihte pen a power neite, sum neite i define dandan a piang hi mai in ah Rome hun lai zong tua dan mah. Tua hangin ah tua idea concept tawh ngaihsun in ah Pilat in ah thuman thutak i cih bang hiam ci-in ah dotna thupi mahmah na dong in ah, ahi hangin ah a mai-a a dingpa pen thuman thutak hi cih na na mu kha lo, na na mu siam lo in ah, tua kimu hi. A nihna ah tuni-a i et ding, hih Khrist kici Jesu pen bang cih ding ka hi hiam? Tuni in ah hih lai-ah om ei teng ahi zongin ah, ei tawh a kisawhkha, a kisawhkha lai ding mite in ah hih Jesu pen bang cih ding hiam cih pen ka challenge noppi le ahih kei leh tuni-a i gen noppi hi. Jesu i cih bang cih ding hiam? Tua hi-in ah dotna thupi mahmah na dong in ah, ahi zongin ah hih 27 tang 1 pan tang 26 sungah tua dotna Pilat in hih Khazih kici Jesu bang cih ding ka hiam ci-a a dotna ah a huampi in ah mi li, ahih kei leh mi li in ah tua pen dawngkhial uh hi, ahih kei leh dawngkha lo hi ci-in ah tua mi lite tungtawn in ah tuni in ah lesson pawlkhat la ding a hong kiging ka hi. In nung in ah zong 26na hong makaih siapa in ah gen kha ngel in ah um ing in ah, in kong remind kikna zong ci ni in ah tua tawmkhat gen kik pak leng. Hih Topa Jesu thu kisitna pen a huampi in ah guk hi a, tua guk teng lakah a thum pen ahih leh biakna tawh kisai in ah, a thum pen ahih leh gamvai tawh kisai, politics tawh kisai hi. Topa Jesu hong kimat tak ciangin ah, tua kum ahi lo, a tua kum, a tua ma kum a siampi Annas a kicipa, tua Caiaphas i sungpa, tua pa kiang kipaipih in ah, Johan a lian 18, 12 pan 14na kimu in ah, tua khit takteh Caiaphas tua kum a siampipa kiang kipaipih a, Mate 26, 57 pan ah 68na kipaipih in ah, tua tak ciangin ah Sanhedrin i cih biakna makaite mai-ah tua bangin ah biakna vai tawh Topa Jesu na na thu kisit hi. In hihte in ah pen 27 tang 1na mate, zingsang ciangin siampi liante le Jew makaite khempeuh in Jesu thah dingin, Jesu thah nading thu a vaihawm uh hi, ci maw. Jesu thah theih nadingin a vaihawm in ah, amau hih pa pen mawh nei hi, hih pa pen Pasian gensia hi ci-in ah mawhsak theihna ciang ding nei napi in, ahi hangin ah thah theih nading pen amau thu nei lo. Roma-te in ah phalna pia lo. Tua ahih manin ah tua hun lai-a mangpipa i cih mate, ei Zopau a gamukpa, mangpipa Pilat kiangah na na pai in ah, tua ciangin ah Herod kiangah na na pai in ah, a thumna ah Pilat kiangah na na pai kik in ah, tua bangin ah gamvai a thum vei, biakna vai a thum vei ci-in ah Topa Jesu thusitna na na thuak hi. Tuni-a i et ding Mate 27, 1 panin ah 26na ahih leh bel Pilat mangpa kiangah a pai masak lai a mate, tua kikal thu teng hi in ah, ahi hangin ah a nihna tawh zong kizom suk mang in ah, tua dan a i gen, chronology dan a i gen tantan hangin ah a kizom in ahi zongin ah a huampi in ah guk vei kisit hi ci-in ah tua kiciamteh thei hi. Tua hi in ah hih lai mun sitakah tua ciangin Jesu hancip in paikhiatpih uh a, gamuk mangpa Pilat kiangah ap uh hi ci. Hih lai-ah ap, deliver cih kammal zong, betray cih kammal khiatna na nei ahih manin ah, Judah mite in ah, ahih kei leh biakna makaite in ah Jesu pen Pilat mangpa kiangah lehhek hi, betray hi cih idea zong na na nei hi. Tua mah in ah Peter in zong Jesu pen na na lehhek, na na nial in ah, tun zong Judah siaka zo in ah tua bangin ah na na lehhekna musuk ding hi hang. Tua hi in ah nambat khatna ah den a i gen, hih Jesu pen bang ci ding ka hiam ci-a limtakah a na dawng kha lo, limtakah a na thudon lo, thudon lote lakah khat in ah Judah siaka zo i cih pa hi. Tang thumna ah Jesu a lehhekpa Judah in, Judas in Jesu sih thukhenna kibawl cih a muh ciangin lungnuam loin, lungnuam lo kikin siampi liante le Jew makaite kiangah ngun sumtang 30 paipih kik a, ka Lai Siangtho simna pen Sia Pau Lian Mang i Lai Siangtho pan ahih manin ah, tampi in ah kinahvawh nai lo mai ding hiam. In Judah siaka zo in ah a tunga biakna makaite in ah hih Jesu pen sihna thuak dingin kilawm hi cih amau thukhen, thukim uh maw. Ahi hang a den a i cihna amau thah theihna lian ding lo, amau khuan nei lo. Ahi hang amau lam panin ahih leh sih ding kilawm hi ci-in ah mu hi ci ve. Judah siangtho zong. Tua leh bang ci hiam cih leh lungnuam lo kik in ci maw, lungnuam lo kik in ci-in ah siapa in ah na tei a. Judah siangtho in ah ama i gamtatna pen lungnuam lo kik hi ci. ZS in bel khial kisa mahmah a ci maw, khial kisa mahmah. In hih lai hun santak ah Judah siangtho in ah Jesu pen a hi ding bangin a hih khak lohna, a hih loh zia mate, thu thum in ah en ni in ah, tua in ah bang hiam cih leh hih lungnuam lo kik in cih pen repentant hi lo hi cih i phawk ding in a dik in. Repentant. Mate in a kammal zat mahmah, a Greek mahmah kibang lo maw. Metanoeo ci-in ah tua pen repent hi-in ah, ahi zong hih lai-ah kizang pen metanoomai hi-in ah, kammal bel a nuance bel kinai mahmah napi a hiang a repentant ciang tungto lo, tungto zo lo deuh ci ni. A hang in ah a nihna ah a zenzen in ah amah in ah kisik kik hi leh a mawhna pen Jesu kiangah pai a va confess ding ahi ve. Ama i confess na pen ahih leh biakna makaite, mawhna a maisak thei lo biakna makaite kiang va pai in ah khial kisa ngei cih ciang hi a. Ahi zongin ah tua in pen forgiveness, mawh maisakna hi a, hotkhiatna i cih zong tunto zo lo hi. A thumna ah ama i mawhna ahih kei leh aman bel khial kisa hi, guilt bel nei ahi ve. A hiang a tua ciangin ah khial mai ngei ci-a i phawkna ciangin ah hotkhiatna ngahsak zo lo ve. Hotkhiatna hong pia thei pa kiang i pai kul e, mawhmaina i nget kul. A hiangin ah Judah siangtho pen tua bang kimu lo. Gentehna in ah Late nambat 51na ah David pen i theihsa mah bangin ah nakpi taka mawh ahi ve. A hiang a a mawhna khempeuh, a lungtang, a lungsim, a ngaihsutna khempeuh Topa mai-ah sungkhia. A hiang Judah pen tua bang om lo ma nuntakna ah. Tua hi ciang a khial kisa cih ciangin ah hotkhiatna pia zo lo. In tua ahih manin ah hih Judah siangtho pen ahih leh aman a hih ding zah in ah tua Jesu pen bang cih ding kei hiam i cih tak ciangin ah ka gumpa ka honpa hi ci-in ah aman na pomto lo, ahih kei leh tua dinmun ah na na tung lo hi. Tua hi in ah tua ngun 30 tawh na na zuak in ah, sumtang 30 tawh na na zuak in ah, i deihsa mah bangin ah tua pen na na paipih kik hi ci-in ah hong gen a. Ahi zongin ah siampite in ah tua tawh lo, mate, sisan sum hi ci-in ah lo khat le hi ci-in ah gen hi. Tuate bel gen nawn lo ding hiam. In Judah siangtho pen si hi in ah kigui awk ci-in ah Sawltak a lian 1na sungah kibung mukha in ah a gilzang teng bua hi. In tua zong hih Lai Siangtho difficult bang hi a, inerrancy ahi phial zongin ah khat le khat kitukal hi. Ken bel tua bel piahtana lo in mu keng maw. Bangbang a a si zongin ah amah kikhai a, kibung mukha a, tawpna a sungkua teng bua bangmah hi zongin ah si hi lel hi. Tua in ah tua pen paikhiatna zuzen dingin ah mu kei ing in ah tua pen gen nawn kei ni in ah, ahi zongin ah Judah siangtho pen Jesu pen a hi dingin ah mu siam lo. In ah hih lai-ah ka stress nop lai bang hiam cih leh Judah siangtho in ah leitunga sia hoih penpen ci zen in ah Pasian, mate, mihing Pasian tawh kum thum kimu in ah Jesu in a lamdang bawl khempeuh a mupa, a ciamkhapa, a lawngkhapa hi in ah, a hiangin ah na piangthak het lo hi maw. In tua pen ei a dingin ah la leng sia hoih penpen tawh zong kithuah kha mah ni, kithei kha mah ni. A hiang tua in hotkhiatna pia lo lel ding hi. In ah Kawlgam a ka sia theihpihte khat pen, a min bel gen kei ning in ah, amah pen Kawlgam a sia minthang hi, Kawl kampau sia minthang, sia khempeuh kithei ve mah. Kiho leng pen tua siapa, tua siapa ci hong kicua den kei, kei thei ci den kei. Ken tuate hang a bang phattuamna ngah nem ci nuam to mai a hiang a, kei sang a u zaw kei ci a ci ngam lo ve. Ka ci nopna ah khat veivei ciang ei tuate tawh kisial thei, tua siapa tawh kimel thei, tua siapa tawh kimel thei, tua siapa tawh, tua pawlpi ah tua dan tua dan kai ve. Ya, hoih lua hi. Ahi zongin ah tuate tawh ka kitheih manin ka kha nuntakna kilamthakna a piangsak hiam tuate? Kei Pasian tawh ka kinai zaw hiam? Mate, tua pen nakpi taka ken thupi sa zaw hi. Judah siangtho pen in ahih leh sia hoih penpen Jesu tawh kum thum, Kawlte pau leng tong ni tong mu kithuah in ah, a sun a zan in ah a om khop hangin ah a lungsim taktak ah na na piangthak lo in ah ama i nuntakna tawpna penpen nangawn ah zong mawh ing khial ing cih kithei napi in Jesu kiang na pai lo lailai in ah, biakna makaite kiang khawng na pai in ah, a tawpna ah amah le amah a nuntakna na na kila in ah, na na kisuam lum ci ni amah le amah. Tua hi in ah, tuni in ah en Jesu bang cih ding hiam? I mai-a om Jesu, Pilat mai-a om thuman thutak i cih bang hiam? A mai-ah Jesu in keimah in thuman thutak ka hi ci-a a pulakpa om gegu napi in ah musiam lo. Judas Iskariot zong Jesu bang cih ding ka hiam? Tuni in ah Pilat mangpa bek i dawn ding le Judas Iskariot i dawn ding bek hi lo in, i vekpi in ah en tua Jesu bang cih ding hiam? Mate, a piangthak khinsa i hih leh zong en tua bang cih ding hiam? Den ciang ka conclusion lamah zong gen ning in ah hong lem pak leng. Efesa a lian 2 a neu 8, 9, 10na ah, hehpihna hang hotkhiatna tawh, hehpihna hangin upna tawh hotkhiatna kingah hi ci-in a kigen hi. Ken bel tua pen bang behlap nuam lai hiam cih leh, hehpihna hangin upna tawh a nungta ding hiam ci-in a ken behlap nuam to lai ve. Tua hotkhiatna bek lo, tua mah tawh a nungta toto ding. Jesu pen ka kumpi hi, Jesu pen ka Topa hi ci-a nisim a hotkhiatna ciang ding bek a Jesu pen vantung tun nading ciang bek a ngaihsun lo a, i nuntakna ka kumpi hi ci-a i nuntakpih toto ding na hi ci-in a tua gen nuam a. In ah tua khit takteh, tua pen Judah tawh kisai ci ni in ah, tang 11na ah, tu-in gamuk mangpa mai-ah Jesu ding a, Mangpa in nang Judah kumpi na hi hiam ci-in dong hi ci maw. In, Luka a lian 23na e, amah dena i gen amah bang a, Pilat thu tawm khat gen pak ni. Pilat pen ahih leh AD 25, 26 pawl pan a AD 36 ciang khawng Judah gam a mangpi a sem hi in ah, amah bel a gilo simsim hi. Sisan luansak ding cih khawng a cik zia lo hi in ah, Luka 13na sung bang ahih leh Galilee gam ah Galilee mite pen mi honpi khat that in ah, a biakna sasi khawng tawh tua mihing site khawng a na hel zaugawp pa, Judah mite biakna peuhmah a neu et pa, a sim a bawl pa hi in ah, tua pen Judah mite in thei ahih ciang a, Luka lian 23na ah bang ci gen uh hiam cih leh, na na sim le uh cin, mawhna nei kei leh hong paipih ding ka hi uh hiam na ci ve Judah makaite in maw, Jesu a paina uh ah e. Tua lai bang ah, en pak zuzeng leng mate, tuni pen Lai Siangtho simna zong a tam le zong, a tam ci mai ni in ah. In ah tua lai ah bang ci hiam cih leh Judah te in ah maw, tua dan a na na dawng zen uh hi ve aw. Mangpipa na dot tak ciang maw. Bang hiam cih leh, amau a mawhsakna uh bel thu nih om ahi ve, Luka 23 tang 2na. Hih pa in ka minam uh lamkhialsak nambat khat. A nihna, amah in ah kumpi ka hi hi ci. A thumna ah Caesar tungah sum piak ding phal lo hi ci. Thu thum tawh mawh mat uh hi ve amau. In hih a masa bel, hih pa in ka minam uh lam a khialsak hi a cih takteh, tua Caesar pen kumpi hi lo hi. Tua manin ah siah piak ding hi lo hi a ci zong hi thei. Ahih kei leh a langkhat ah amah pen Pasian, amah le amah Pasian bangin ah kibawl in ah Pasian gensia hi ci zong hi thei. Ahi hangin ah hihte in ah bang ci hiam cih leh, biakna, amau i Judah biakna tawh paipih leh hih mangpa in ah thusim lo cih pen amau thei khin nambat khat. Nambat nihna ah, a langkhat ah hih a biakna ciang lian tawh hi leh Judah mite in mihing pen thahkhuan nei lo ahih ciang a, tua hang a hih politics tawh hong meh khawm ahi ve. Tua ciang a khat veivei ciang politics le pawlpi kikhen thei lo i cih sam hang ci ni. A haksat mahmah hun om. Tuate nih a kizop ciang a la nawngkai mahmah hi. In, tua ciang hih lai ah zong amau tua bang a na na kalsuan uh hi ve. Bang hiam cih leh Judah biakna tawh tua bang tua bang hi, Pasian kici a tua bang a kuikua teng gen le pen hia pan thusim lo ding i ciang a, kumpi ka hi ci. Ahi hang a Topa Jesu in ah kumpi ka hi a ci hangin ah Pilat mangpa mai mahmah ah zong a genna ah, hih kumpi, kei kumpi pen leitung tawh kisai lo hi, mate. My kingdom is not of the world, ci ve. Leitung tawh kipawl lo ci. My kingdom is not in the world ci lo ahi. Preposition thupi mahmah hi. In, Ni khat ni tak ciangah Topa Jesu in a kumpi gam ahi zongin ah eternity pen hih leitung mah hong hih ding hi. Tua hin hih ka gam pen bel ahih leh no i Zawmate i ukzia, Zawmate i makaihzia tawh kibang lo hi bek hi. A yang hih leitung hi lo hi ci lo in ah leitung mite kimakaihzia. Tua hangin ah a parables te ah nungzuite kiangah a Gentile te in ah amau pen a zaneute le a zaliante kilakah gate kikhai mahmah in ah kithuzawhna om hi. A yang in ah Pasian kumpi gam sungah tua bang ding hi lo hi. Na na gen ciatciat a ve Topa Jesu in. Tua banah siah pia lo ding cih zong pen Topa Jesu in tua ci gen peuh mah lo ahi ve. Pia lo ding kisa Peter kiangah va pai inla ama lai-ah nga na mat masak penpen sungah a kam sungah en lecin sum om ding hi. Tua banah hia lai-ah Caesar dingte Caesar pia un ci-in ah, cinopna ah Judahte in ah hih a mawhsakna khempeuh uh bel Pilat mangpa in ah amah zong thuthei mahmah ahihna tawh kizui in ah, en suksuk lai leng, a hazatna tawh Mate 27 pai kik leng tang 18na a hang pen hazatna tawh Jesu lehhek uh ahih lam thei ahih man hi ci ve. Pilat mangpa mah in hih pa pen mawhna tawh kisawh kha lo hi, mawhna nei lo hi ci-in ah a gen pen a tawm pen nih vei bang om hi. Tua hi in ah, Topa Jesu a mawhsak uh hangin ah Pilat mangpa in ah a mawhsak nading mu lo in ah, mu lo hi ci-in ah mu hi. Hih lai-ah nang Jew kumpi na hi hiam ci-in ah na dong in ah Jesu in ahi bangin na gen hi ci ve. A mangpa pen you say it ci khat in kigelh ngel in ah, Greek ah tua you pen ki emphasis peuhmah hi ve. Cinopna ah hih lai Topa Jesu pen pil peuhmah in ah Jesu khutma sungah sia sem in ah gual tungtuang Jesu ci a tua khat bang a thulu bang phawk velval ing in ah, tua lai Topa Jesu in ah Pilat in ah kumpipa na hiam a cih takteh a zenzen a Jesu in he hi mai na ci le pen hoih lo. Hi keng ci le la hoih lo. Lei ciang a man bang ci lo niam ci le nang na gen hi ci ve. Pil peuhmah hi Jesu maw. Bang hiam ci le hi mah ing ci le pen Judah mite i mawhsakna pen amah a thukim suak ding e, amah le amah in a thauhkhan suak ding e. A langkhat ah nial le lah Pasian i sawlna mission tawng pai ahih cianga tua pen aman a nial suak ding e. Tua ciang aman bangmah dawng lo in ah nang na gen hi. Ama kumpi ahih lam pen Pilat ki-proof sak kik e. Pil peuhmah hi mate Jesu pen. In tua hi in ah a yang in ah Topa Jesu in ah tua gamdang, gam makaite i dotna, gam makaite mawhsakna pen dawng nawn lo hi ci. Dawng nawn lo in ah bangmah gen kik nawn lo hi ci in ah kimu hi maw. In ah hih lai mun san takah dinin ah i genna ah Jesu in Jesu bang ci ding ka hiam ci in ah Judah pen lamkhial khin hi. Nambat nihna ah i gen ding pen biakna makaite, gam makaite hi. Biakna makaite i cih tak ciangin ah mite Pasian thu tawh a hilh dingte le mite Pasian kiangah puak dingte, mite Pasian thu a theisak dingte, kha thu ah zawngkhalte Pasian tawh a kilemkiksak dingte, a thahatsak dingte hi a, a yang a tua mite mah in ah tua Jesu pen lehhek in ah tua Jesu pen thah ding a vaihawm mawk hi. A Jesu pen Pasian, amah le amah Pasian a kici lo khat in ngaihsun ni e. Jew biakna makaite lam a pang lua kisa in a tawm ding tua ci ngaihsut phial mah ni e. Mi khat mawkmawk bangin a ngaihsun mah leng zong biakna makai ahihna tawh koici bangin ah Pasian tawh hih pa kilem kik ding a, koici bangin ah hih pa Pasian kiangah a mawhna a mai nadingin ah ngen kik ding hiam ci a, a vaihawm dingte hi lo hiam cih thu hi. A yang a tua mite mah in ah a tua mipa, mawh nei mipa pen a condemn, a mawhsak pa, a nawlkhin pa, a susia pa hong suak ahi ve. Tua ciangah ei biakna makai, amau hun lai dan ah i hih lo hang ei hih lai-ah biakna sungah a kihelte, Pasian nasemte ahi zongin ah, Pasian thugente ahi zongin ah, ei Bible study kici khempeuh ah kihel a, tha a lala mite pen Lam khat teitei ah mite dinga, mite a dinga example ahi ding, model ahi ding. Lam khat teitei ah mite phattuam nadinga kampau dingte hi napi hangin ah, tua bang hun hong tun takte ei pen a condemn masa penpente kisuak thei ve. Tua zong nakpi taka i kisitphat ding ka lunggulh mahmah thu hi. In hih siampi liante, tua ciangin ah gam makaite, Sanhedrin i cihte hi in ah, hihte pen bel tua amau Nikodem te pawl ci-in i telpak ding in ah, Johan a lian 3-na Nikodem te pawl hi in ah, Pharisee lakah mipil mahmah honpi khat, tate Sadducee lakah mipil mahmah honpi khat, amau 70 khawng pha in ah, tua teng in ah Judah mite a makaih ahi ve. Pharisee te, Sadducee te tungah tua Sanhedrin te om in, tua pen Judah mi biakna kipawlna lakah a lian pente ahi ve tua pen. In tuate nangawn in ah Jesu pen mawh nei hi ci-in ah, Pilat mangpa nangawn in a mawhna ka mu kei hi a ci ahi ve. Ahi hang amau mawh hi, si dingin ah kilawm hi ci-in ah, amau bek hi lo, Topa Jesu bang ci a, no lah Pasian kumpi gam lut kei uh teh, a lut nuam mite zong khak uh teh ci ve. In tua tawh kisai a kizawi tawn khat ci ni. Ka lawmpa khat Falamte hi in ah, amah Lai Siangtho zong sangpi tak ong khin e, India pan. In lai khawng zong siam peuhmah ci ni, in ka lawmpa hi in ah. In India pan a hong paisuk tak ciang a, hih Lai Siangtho ci mai ni maw, in ah gen mai ni in ah, Lai Siangtho sang siapi te pen ka seih pet ngiat ci ve. Ka seih pet ngiat ci a man maw. Tua hang a man tun tu laitak Victory International School Insein a cih khat a man sem. A yang tua sang bel i Christian sang tawh a kina vawh veve. A yang a tua dan a Lai Siangtho sang ci hi lo, international sang hi. Pastor pawlkhat le zong Lai Siangtho sang siapi pawlkhat pen ka seih pet ngiat ci ngiat zen hi ka lawmpa maw. Amah zong tawmcik a huanhuai pian in ah gengen ta leng gen theih het lo in ah ka lawmpa zong conviction khauh peuh mai ciang a. Ka cihnopna ama muhna ci ni. I siate, a min lo lo ka hi, a uap ka gen na hi. I siate pen a lem lo sa a muh tampi tak om in ah, tua teng tawh amah pen na na seih pian zo e. Ka cihnopna ah, ei hang a thanem mahmah khat hi Pasian muh lawh thei. Tua khat, tua zah mah bang a, ei hang a, a lawp mahmah khat pen, a spiritual pen dawng mahmah thei mawk ahih manin ah, tuni in ah, kei pen bangmah hi keng e, kici kha het kei in la, nang zong. Nang hangin ah Pasian in mi khat pen a pianthak nadingin a lampi hong thei hi. Kha sungah a zawngkhal mi khat pen nang hangin ah cidam thei hi ci-in ah, tuni in ah kineu sek het kei in. In Pasian kihelna neu ci om lo i cih takte mission bekbek dingin a ngaihsun lo in ah, sumpi piak ding ciang bekbek in ah tua la ngaihsun lo in ah, the Christian life mahmah a zong tuni in ah nang pen neu na kisak hangin ah a kiu khat ah na impact pen lian mahmah thei hi. Tuni in ah hih lai ah hih Zoom ah mi pawlkhatte na na kihel den manin ah a thangah khinkhian zong na om thei ding hi. Bang hiam cih leh nang zong a man lua hi tuan lo. Ahi hang hun ngah, na hun ngah tantan a na kihelna pen khat a dinga thahatna zong hi thei ahi. Tua ahih manin ah tuni in na kihelna, Pasian a dinga na kihelna khat peuhpeuh pen thuneu cih om het lo hi ci-in ah tua gen nuam ing. A langkhat ah hih biakna makaite in ahih leh mite Pasian sungah zungthu kha semsem a, i Pasian in ah lian hi, i Pasian in ah thupi hi ci-a a pulak ziahziah ding mite in ah mi tampi tak mawhna ah ci ni, ahih kei leh Pasian Tapa Jesu nialna ah na na paipih uh in ah lamkhialhpih hi. Tuni in ah en e leh Khazih kici Jesu pen bangci ding hiam? Tua pen nakpi takin thupi hi. A thumna ah, tang 15-na, pawi hun simin gamuk mangpa in mihonpi deih thungkia mi khatpeuh amau kiangah khahkhia thei zel hi. Tua hunin migilo a minthang Barabbas kici thungkia khat om hi. In ah a thumna ah tua dotna amah mah in dong a, amah mah in ah a semkhial, a gamtakhial Pilat mangpa thu tawmkhat gen lai ding hi hang. In dena i gen lam mah bangin ah Pilat mangpa pen Judah gamah kum 10 tang mangpi sem in ah, Caesar Tiberius i appoint, ama i khan, ama i koih hi in ah, Judah gamah mangpi a sem na hi hi. In, hih pa, den a i gen na mah bangin ah, Judah mite biak, Judah te biakna ngeinate zong a thusim khol lo, zong en neu simsim. Judah mite in ah, amau lo midang pen, ci mai leng ui banga ngaihsun uh ahi ve. Tua zah khat a, midangte zong Judah mite pen na na pi-et khol lo ve, amau zong na na pi-et tuan khol lo in ah. Tua mah bangin ah, Pilat mangpa in zong tua bangin ah na na ngaihsun in ah. Den a i gen na mah bangin ah, dotna hoih mahmah dong hi napi in ah, a yang a phi pen aman na na thei lo, na na pia kha lo, na na dawng kha lo. ဟုတ်လား ညီ။ အခု ဟိုဟာလေ ခဝန်းဖြစ်လို့ ဟို စည်းကမ်းပြနေလို့ အဲ့ဒါ နည်းနည်း နောက်ကျမယ် လှမ်းပြောတာ။ ဟိုဘက်ကို customer ကို 3 နာရီ ချိန်းထားတယ်။ နည်းနည်း အချိန် Hih Q&A session khawng ah, a dotna khawng i dot ciang a mate, i dotna ten good question hong ci thei vai na. A yang a, i dotna pen hong dawng siam khol lo om thei e. Ai na. Tua dan om thei. In, tua dan mah bang a, a dotna pen hoih mahmah le mi kim i dot ding hi na. Ahi zongin ah, aman a phi amah mah in ah ngah kha lo, mu kha lo cih kimu hi. In hih Pilat mangpa i et tak ciangin ah, tua ama nuntakna ah, ama i gamtatna, tu ciangciang gamtatna pen, Jesu pen khah nuam hi, Jesu pen mawhna mu lo hi cih pen tam veipi kimu ahi ve. A yang a den a gen na mah bang a, politics tawh, ahi zongin ah, panmunte tawh, power te tawh hong kituai ciang a maw, haksa mahmah hi e. Haksa mahmah hi maw. Tua hang a, Topa Jesu pen maw, Topa Jesu pen hong si in ah, singlamteh tung si in, ci dan a i gen tak ciang kiniamkhiatna kigen ahi ve. A yang a maw, van pan a leitung a bawng ante, a bangte a hong suak tak kei le, van pan a leitung pai limlim pen humility hi ta hi ve. A sang pen pan a hong pai limlim maw, a dang tuamtuamte pha tak kei le maw. Bang hiam cih leh maw, tutna khat pan i tut khit teh a nuai i tuaksuk ding haksa hi. In, a yang a, power te, authority te tawh hong kituai tak ciang a pen, bangzah ta a langkhat a justice hi ta leh, tua pen kuaman gen nawn lo hi ve. Bang hiam cih leh tua pen kua la kimu hiam cih leh, Johan a lian 19 na. Johan a lian 19 na bang ci dan a, tua hong piang mawk hiam cih leh, tua hun a kipan, Johan 19, neu 12 na ah, tua hun a kipan Pilat in Jesu a khahkhiat theih nading lampi a zong hi ci ve. Aman khahkhia nuam mahmah. So, Mate 27 pai kik pak leng zong, tang 10 le tang 9 na ah, a zi hong ki-introduce khelkhel in ah, Pilat mangpa zi maw. In, tua lai ah, hih pa bangmah cih ken amah hangin ah, ka mang sungah gimna nakpi takin ka thuak hi ci, mang um mahmah le kilawm aw hi nun zong. In, tua hi in ah, Pilat mangpa in ah, nakpi taka khahkhia nuam hi ci. Ahi hang a, Judah mite bang ci hiam cih leh, ahi hangin, Judah mite in, hih pa na khah leh, Caesar kumpipa lawm na hi kei ding hi. Wow. Tua hi ve. Power tawh hih lamah justice hong kituai takteh koi lamah kiding zaw ding hiam? Tua pen politician i hih sese luang i thei ahi ve. I Kawlgam ah tua i thei ahi ve. Maw, zingsang nitak a i mu ahi ve tua pen. Tel mahmah ziau ding hiam? Hih lai-ah Caesar kumpipa lawm cih, Friends of Caesar pen bang hun pana official a hong piang hiam? Tua Jesu a taktakin bel, hih tangthu dan ka et takteh AD 75 pawl a official cin, ahi hangin ah hih Topa Jesu si hun pen AD 33, 30 kim danin tua leng, tua ma zong hih om khin hi in ah, a hiau maw bang maw khat om khin cihna hi in ah. Caesar lawmpa, Caesar kumpipa lawm cih cianga, Caesar pahtawina hi ve, title khat hi in ah, Caesar kumpipa i muan mahmah, pahtak mahmah cihna hi ve. In, nang ama lawmpa na hi kei ding hi ci. Bang hiam cih leh, hih hun lai-a kumpipa pen Tiberius a kici pa hi in ah. Tiberius in ah, Aelius Sejanus kici, a min zong lawhak kei in ah, ya chat book ang gelh ning ina maw, tua a min dan khat na zon thei ding ina, hih kici pa, hih lai-a min ka gelh pa Sejanus kici maw. Hih pa ina Tiberius tawh kilawm ta mahmah maw. Kammal dan khat gen ni ci leng, hih tua pa pen Caesar pa i a friends ahi ve, a lawmpa ahi ve. Tua hi ina, hih tua pa ina Pilat mangpa pen Tiberius kiangah recommendation pia ina, amah pen hoih hi, amah pen kician hi ci-a limtaka a recommend tak cianga Tiberius ina Pilat pen Judah gam a dinga mangpi dinga a seh ahi ve. In a hianga bang om hiam cih leh, hun khat tak cianga tua dena pa, manga in a gelh pa ci ni, Sejanus a kici pa ci ni. Hih pa pen Tiberius tawh hong kilem lo ina, dena gen politician, politics hong kilem lo ina, Tiberius i kumpi dong a tuh ding zah donga, a suankhia ding zah donga thu hong gin tak cianga a tawpna ah Tiberius in tua pa that ahi ve. Tua hi cianga tua pen Judah mite in thei ahih tak cianga Caesar lawmpa na hi kei ding hi. Kumpipa ka hi hi ci-a a kibawl tawm mi peuh in Caesar kumpipa langpan tua tawh kawk kik lian e, Judah ten maw. Cihnopna ah na lawmpa theite maw, Jesu peuhmah a sih dinga na hih kei a na suahtaksak leh nang pen next na hi a ci ahi ve. In tua teng hong kituai tak cianga Pilat mangpa in zong a cih nading thei nawn lo ve. Caesar maw Jesu hi ta ve ama dinga. Hih Khazih kumpi a kici Jesu pen bang cih ding cih dinmun amah mah in a dot hanga a tawpna ah Jesu le Caesar pen a teel tak cianga Caesar mah teel zaw e. Power mah teel zaw e. A langkhat ah thuman thutak, keimah thuman thutak ka hi, keimah nuntakna ka hi ci-a a mai-ah a ding, sisan naisan tawh a ding mi khat om. A langkhat ah Caesar. A langkhat ah gen ni ci leng Pasian maw Satan, ahih kei leh vantung maw leitung ci zen ni. A tawpna ah hih lam mang pai veve, leitung lam mang pai veve. Ei mahmah dotna kidongin ei mahmah tua dotna sung kipuk thei. Tua hi inah tuni inah i vekpi a i ngaihsut khop ding ka cihcih tua hi. In, tua hi inah tua kawmkawm a, tua kawmkawm Caesar kumpipa lawm na hi kei ding hi a cih kawmkawm lua, Pasian mite a kici Israel mite zong Caesar kumpipa lawm na hi. Lam kammal dang hang gen leng leitung i lawmte na hi ta, leitung tawh kipawl na hi ta ci hi. A ban sim lai leng bang ci a, Johan a lian 19, tang 15 a tawpna ah siampi liante in ci ve, Caesar lo ngal kumpi dang ka nei kei uh hi ci-in a dawng hi. Ngaihsun dih ve ua. Israel mite pen theocracy kici ve. Theocratic kingdom, Pasian kumpi, Pasian kumpi gam, Pasian in a uh ngiat kumpi gam ah amau nungta hi ve. Ahi hang bang ci, ko bang ci a, Caesar lo ngal kumpi ka nei kei hi ci. Thukhente lai pek a kipan hi pen. Thukhente lai pek a kipan inah Pasian inah thukhen mangte tungtawn a uk inah ahi zongin mite in bang ci a, tua lai kumpi om lo ahih manin mite inah Pasian mit ah a sian gamta, amau ut bang gamta hi ci. Tak ciang inah Samuel hong tun tak ciang inah mite inah Samuel kiang kumpi a nget tak ciang bang ci a, Pasian in Samuel aw, amau nget bang inah kumpi pia in. Bang hiam cih leh amaute inah amau kumpi ka hihna pan inah kei hong nawl khin ta hi. Tun zong bang ci a, Caesar lo ngal kumpi dang ka nei kei uh hi. Hih ci ngaihsun leng maw, a thahuai dan e. Topa Jesu in a tam lawhna ah, note kiangah kong hawh lam thei le uh cin maw, a sawt lo inah hih biakinnpite khat khit khat ah kiciang nawn lo ah a kicip zan ding ci a gen, a sawt lo. Jesu sih zawh kum 30, kum 20, AD 70 tak ciang inah Israel gam pen Caesar lo ngal kumpi nei kei ung a cih, Caesar ka kumpi hi ci-a a gen uh tua Caesar te mah in amau pen vat kik ahi. Tuni inah i teel, ahih kei leh i up bang hiam, i kingakna bang hiam? nakpi taka thupi hi. Tua i pisak mahmah, gentehna in ah, nungin zong Sia Sem in ah zu dan khat gen in ah, zu limsa mahmah hi leh tua zu in ei hong susia kik ding ahi. Games te a tuamtuamte uang lua mahmah a, phengtat lua mahmah, tuate in ei hong susia kik ding ahi. Application bel tampi tak om ci ni. Tua hi in ah tuni in ah biakna makaite in zong tua Jesu pen bang ci ding a cihna mun amau zong khial uh e, amau zong fail uh e. Judas Iskariot zong tua bangmah. Tak ciangin ah Pilat mangpa zong tua bangmah. A mai-ah thuman thutak om gige mu thei lo. Hih bang ci ding ka hiam ci-in ah gen ta leh, a yang power tutna tawh hong kizop takteh thuman thutak sep ding kim lai, mangpi khat ahihna tawh thuman thutak ahi teel ding ahi hangin ah thuneihna, vangliatna tawh hong kizop takteh kuaman tua thuman thutak pen kidinpih ngam lo hi. Ei zong Topa Jesu upna tawh kisai in ah, i upna khawng kitest zelzel ding hi leh a fail tampi tak om kha thei ding hi. Tua pen nakpi taka thupi. Tua in a tawpna ah mihonpite, mihonpite. Nambat lina mihonpite hi ding hi. Tang 15na en kik leh mihonpite deih ci-in ah gen in ah, tang 20na siampite in mihonpite zol hi ci. A vekun mihonpite mi khempeuh note. Hih lai mun sang taka Barabbas le Jesu teelna ah mihonpite i nuntakna, mihonpite i dinmun ah bang hiam cih leh amau zong dena i Lai Siangtho simna en kik leng, Khrist kici Jesu bang cih ding ka hi uh hiam a cih takteh tua Jesu sangin Barabbas mah na teel zaw. Barabbas pen mihing khat hi in ah, a yang a leitung system pi khat in tuat leng, Mangmuhna bang hi leh Babylon system dan khat in tuat leng, tuni in ah Pasian thu tawh kisai maw, hih leitung thu tawh kisai dan in tuat leng, mihonpite in ah tua leitung mah a teel na hi. Barabbas pen gentehna in ah, Barabbas sih nading pan a suahtakna pen hih spiritual lam in ah en leng pen zong ki hi thei ding hi. Ahi zongin ah tua lam zong ahi thei ding hi mah in ah, ahi zongin ah hih lam ah ken hong kai leng, tua Barabbas sangin ah Jesu teel zaw leh kilawm hi napi in ah, ahi zongin ah Barabbas mah na teel zaw. Barabbas pen leitung in genteh leng leitung mah na teel zaw. Leitung mah tawh na kipawl zaw. Leitung mah tawh kinahvawh nuam zaw hi ci-in ah tua bang gen ding hiam? Kigen thei ding hi ci ni. Tua in ah tuni in ah i mai-ah Jesu bang ci ding hiam tuni in ah? Hih i Lai Siangtho simna Mate lian 27 tang 1 pan tang 26 a huampi en takteh mi nam li om a. Nambat khatna, Jesu tawh kum thum sun le zan a kithuah, Jesu Pasian ahihna mu a, Jesu na lamdangte mu ciam a, cina lamdang a bawlte thei a, a mu a omkhawm tawntung Judas Iskariot in zong a hun cin taktak teh tua Jesu bang ci ding ka hiam a cih takteh aman na la hek a, a mawhna a kitheih takteh zong Jesu kiang na zuan lo in ah, amah le amah in ah na na phisin in ah, amah le amah in ah na na gamta hi. Jesu kiangah kisik kik in ah, Jesu kiangah zuan in ah, Jesu kiangah a mawhna pulak leh hi thei ding ci ni. Ahi zongin ah tua bangin na na gamta lo, na na khial ci ni, na na fail in ah. Nambat nihna, biakna makaite. Pasian thu tawh kituak a mite a makaih ding, Pasian thu man taka gen ding, meihauk biakpiaknate, mawhmaisakna cihte limtaka gen ding, Pasian deihna hi hi ci-a gen dingte, thukham tawh kituak in ah nungta ni, gamta ni ci-a a gen mite in ah, thukham ah mi na that kei ding hi ci-a gen a, a thei mahmah mite in ah hih pa pen sih ding in ah kilawm hi ci-in ah a gen mite hong suak a. A thumna ah Pilat mangpa mawh lo hi cih thei a, a kam mahmah tawh nih vei thum vei pulak a, ahi zongin ah thuneihna tawh kituak tak ciangin ah tua thuman thutak kici nusia in ah thuneihna ding mah a teelpa, a vaihawmpa, a ngah nading mah, ama i tutna kip ding mah a ngaihsunpa hi a. A tawpna mihonpite, mihonpite in ah amau a ding, amau nuntakna ding sangin ah biakna makaite thuzawhna tawh kizui in ah gamta in ah, tawpna ah Barabbas, Jesu sangin ah Barabbas teel zaw a, gamtatna thu kimu hi. Tuni in ah eite in zong tua Jesu pen bang ci ding hiam? I nuntakna ah I pianthak nading ciang bek lo inah Khristian i hihna tawh i nisim nuntakna bang ci ding hiam? Tua Jesu pen bang ci ding hiam? Dena ka genna mah inah Paul in bel hotkhiatna pen hehpihna hang inah upna tawh kingah hi ci. Tua mah bang nisim i nuntakna hehpihna hanga upna tawh a nungta dingte hi hi. Jesu pen ka kumpi hi cia tua Jesu singlamteh pen a puanin dingte hi hi. Roma a lian 10na Jesu pen kama pulak a amah in Topa hi. Hotkhiat nading ciang beka Topa hi ci lo a i nuntakna mahmah Jesu in ka Topa hi cia nisima singlamteh pua kalsuan dingte hi lo hiam? Cih thu hi. Tua ahih manin ah tuni in ah bang ci ding hiam tua Jesu? Tuni in ah en i hih leh tuni in ah Pasian i hong kilakna Lai Siangtho tungtawn in ah tua Jesu pen Honpa, Tanpa, Pasian Tapa hi a, ni khat ni ciang hong pai kik ding, leitung na khempeuh a bawl kik ding pa hi a, eite lametna zong hi. Mate, Paulu te zong in ah, Peter te in ah a nungta lametna, living hope. Paulu bang in ah lametna pa, blessed hope ci in ah a gen pa hi a. Tuni in ah en tua lamen kawm le mitsuan kawm a a nungta dingte hi hi. Bangbang i kim i pam ah haksatna, lungkhamna tuamtuam thuak mah taleng, a diakin ah Kawlgam omte bang hi leh tua i thuak zah sangin ah i mailamah i thuak lai tam, tua sang a haksa zaw lai tam, tua sang haksa zaw lai le i nungta zo nawn tam, kithei lo hi. Ahi zongin ah tuni in ah tua Jesu bang ci ding hiam? Amah um a, i muan a, ama tung i vai khempeuh i ngak a, ama sungah i tawl a dam a, i tawl i damsak nak a leh aman ei pen He will lead us along the way. Mate, lam khempeuh ah i pai kawm in ah makaih toto ding hi. One day at a time. Mate, ni khat khit ni khat. Zingciang thaiciang bel en mukhol lo e. Zong mukhol kul kei e. Bang hiam cih leh mukhol leng lau a kisim mai ding ve. Ahih kei leh zunkhum sikhum tawh sikhang tawh hi mahmah lo ding hi bang. A zenzen in ah tuma 2015 pan 20 kilak lai khawng in ah 2021 panin ah tua kilak tua ci ding hi, tua i tuak ding tuak ding ci leh tua mah kisi nuam hel ding hi ve. Ahi hang a en mukhol lo, ahi hang Topa in ah tuni ciang dong mah kal khat khit kal khat, ni khat khit ni khat bang tonpih toto. Tua Jesu i upna ka leh hih bang haksatna biai buai teng mah aman lungnopna joy tuang pia dingin tua in nisim in ah haksa ta leh hong kalsuan sak zo veve ding hi ci in ah tua gen a. Tua hi leh tuni in ah tua Jesu pen bang ci ding hiam? Pilat i dotna pen aman dawng khial hi. Ahih kei leh aman a dotna pen gamta lo hi, sem lo hi. Dotna hoih mahmah bel aman dong hi. Ahi hang aman dawng khial hi. Tua leh en bang ci ding hiam? Tuni ah en amah ka kumpi hi, ka Topa hi ci a amah muang a i nuntak a leh aman i nuntakna bup ah Topa hong sem in ah tau la ding hi ci in ah tua teng tawh tu zingsang a kigen ni. Lungdam ei, vekpi tungah lungdam. Amen. Lungdam ei, Sia Gin, kician mahmah, lak theih pah ding zong tampi tak om in ah, kitel taka nong gen zong lungdam maw. Lai Siangtho a haksapi, hih Lai Siangtho mun lian bang pen hih ci sim la haksapi tawh kibang in ah, Sia Gin in dan a hong gen ciang a, ei a ding a hong tel nop ziau in ah, tampi tak sa lam, taksa lam ci ding hiam, mate, Pasian tawh kikholhna tampi tak hong huh mahmah e. Lungdam mahmah e, Sia Gin in ah. Tun i thangahnate, mate, Sia Gin in hong genna tungtawn a i thangahnate hong sukha kiau kammal khat khawng om le zong, tua ding hun khat hong nen la maw. In ah hong gen ngeingai un la. Tua le tua banah dot beh nop om le, ahih kei le zong behlap nop om le zong maw, ei lam pan. Tua ding in ah hun khat hong pang ni maw. Hello, a kiza na. Lungdam ei, tua siapa i thu hong genna tungtawn pan a bang ci dia. Kuate cia le pistol khong a pua dan tawh kibang in maw, na theo theo ciang kap tawh kibang in. Tua in bang theisak hiam ci le, ei tungtawn a i kim i pam, i vei le tak mate, innkuan sung ei zong, i pawlpi sung ei zong, i lawm le gual sungah, ei tungtawn a Pasian a mu tam mate, Pasian a theikhau tam cih tua khat pen hong genna tawntung pan a mate, tua tha ngah peuhmah ing ei. Tua khat zong, kei ka nisim nuntakna maw, gentehna bang le lawmte tawh kiho ei zong mate, biakinn khong ei zong, biakinn ai bek lo ei zong, a nasepna khong ei zong mate, tua khat a zai pia maw, hong theisak in ah tua khat ka lungdam peuhmah in. Tuate amah siapa i kammal zat khat pen ka deih mahmah, quote and quote. Hehpihna hanga upna tawh a nungta dingte hi hang a cih pen maw, tua pen bang cia a theology khat mate thuk peuhmah ei, ka ngaihsut kik ciang maw. Tua khat zong a thak in ah maw taw, siapan nel mahmah hi cih tua khat maw. Lungdam ngei cih tua gen nuam ngei leh. Tua nei hehpihna hang a upna tawh nungta ding cih pen MacArthur Commentary cih dan pian a, Sia Gin Commentary ah kihel thei ding ahi ve. Efesa hilhcianna sungah a hel tam bel thei lo maw. Ina gen lai vo. Hello, kiza thei a? Dana siapa a gen tungtawn a ka thangah le ka kiphawk thak khat hong hawm nuam ing ina. Jesu zong mission a kipat ding ciang a amah kiniamkhiatna tawh hong kipan. Tua mukhia masa ing in. Bang hang cileh ei tun bang pianthak khit ciang a pen mission kivei in mission pai ding khong ci kenkan in a hiang a, tua tungtawn a Pasian bang phawk thak sak hiam cileh, ei e le Jesu dan a i kiniamkhiat zo veve tam mate. Ina Jesu bang vanto khawm nusia a kihuai mahmah leitung a hong tuaksuk ina, a mission hong kipan. In tua a thakin phawk ing tua le, dena siapan a ci mah bang ei hang a mite na Jesu muh lawh thei tua mah bang a, a spiritual zong down thei. Ai ciang a, i nuntak, nisim i nuntakna a Pasian thu le la tawh ki-fill den ding ina, mission pen a pai bek hi lo ding ina, like, we live in a mission bang a le, don't, bang a pai ziau lo ding, don't just go on a mission but live in a mission ci khat hong kiphawksak ei, lungdam. Thupi. Om pak kei le ken khat hong behlap ning in la. Tua Barnabas, Barabbas, mate Barabbas. Barabbas pen, Sia Gin nang nana thuk kan ngei tam? Commentary pawlkhat a kigenna, hih Barabbas pen amah a gam le a minam ama i biakna a vei ngiat a, a si ngamte, Zealot-te. Ina, ama a gam le a minam a biakna vei ngiat a kumpi a langpang, Rome-te a langpang hi ciang a thong a kia hi ci khat a gen om ina, tua bang ahi zenzen a le, Jesu ina nang sangin a ken gam le minam a vei zaw hing cihna khat hong lak tawh kibang na sa hi a. Cinopna a tua pa i sih nading munah a gam le a minam tanga a si ding pa tanga amah tua munah hong si ahi cianga. Tua khit cianga amau i concept bangci ding a leader makai khat ahi kei le kumpi khat pen uk ngiat ding, minam uk ngiat ding a cihna mun amah pen tua tanga amah pen hong uk sanga physically king hong hih sanga, bangci ding a kiniamkhiatna tawh singlamteh tung nangawn a sih ding hong ut hi a cih pen maw. Ina, leitung muhdan le Jesu i muhdan khat, contrast dan khat, hong kilamdang, a kibat vet lohna khat, na khat hong om tawh kibang sa ing ei. Yeah. Yeah, Topa Jesu in Johan sungah kei pen van pana hong pai hing ci mate. Pilat mangpa kia gen maw. Ina, hih ka kumpi pen, hih leitung pen ka kumpi hi leh, ka galkapte, ka mite nang hih ding hi. Tua na thuneihna mahmah zong tunglam pana hong kipia hi kei leh. I gen tak cianga tua lai mun san zong hih, bang hi a spiritual kingdom ci zen ding maw, tua le hih earthly kingdom te a kibat loh zia hi zong ina. Tak ciangin dena ka ci, my kingdom is not of the world ci te pawl hi zong tua na gen. Barabbas te in amau pen physical a ding bek a ngaihsun uh ina. Tua dana hih kei a ya Topa Jesu in zong kei zong kingdom mah a hih ding hong pai hi ve ung a yang kei a tua dan hi kei zong mate. In contrast bel tampi tak om mah. Ken zong tua, Sia Thawn in a gente, ka phawk thakthak om ina. Hi mah ei tua kei zong thukim ing. Na mi, behlap lai vo. Om lai hiam? Gen lai ding uh hiam? Ina mi nam li dana nong khensuk ciang zong tampi tak tel nop ziau sa ing maw, kei bang. In amau i Jesu a muh dan uh zong tawm khat ta kilamdang suk hiuhiau ci phial ding hi a. Tua dan khat a ong om ina i nuntakna zong ong sukhat tek le kilawm sa ing maw, minam kim. In. Ya, a tawm a tam kipeh pian sa maw, kei zong a hangin tua mipi lam pana zong hileh a Jesu pen amau a theihna ciang om ding a, bang hiam cileh, Jerusalem biakinn ah a lut lai Hosanna ci khawng a phat ziahziah lai khawng zong tua mihing 5000, 4000 a na vakna cihte khawng a zong hihte zong kihel mahmah ding uh e. In mu mahmah ding uh amau zong. In a hianga a tawpna tak cianga tua hi a final decision ci zen ding maw, tua hun tak cianga tua hin nunga zong tua dan khat lai ka simna khat om neu ve aw. In tua dan khat hina a tawpna tak cianga pen nuntak nading le sih nading tawh kisai liana decision ding khawng om tak cianga pen haksa veve ding. Ei zong tua hanga Paul in tua hanga gen in te ka ci. 2 Corinthians 12, 5, 4, 5 na maw. Examine your faith a ci pen e. Tua pen thupi peuhmah sa maw. Ei zong i kisit den ding tua pen nakpi taka thupi peuhmah sa ing e. Ei zong a tua dana Jesu that ding maw, that lo ding hi lo. Ai kei le, i gentehna Muslim ci mai ni mate, Muslim zong a hoih tampi tak om in cin, tua extreme te pawl cin. Tua teng pai ding ina Jesu pen um ding maw um lo ding ci dan hi pahpah se lo. I nuntakna ah ei zong i tel ding e, Barabbas tel zaw ding maw, kammal khat gen i cin leitung tel zaw ding maw. A simple penpen ina ka thawh ciang Lai Siangtho sim masa ding maw, phone en masa ding ci a kipan e. I mean, it's very practical, simple. Tua hi in tampi tak om e. In dena i kisit den ding no. Hi mai. Dena khat nong gen zong ka lungsim sungah a om lian pen ong gen kha lian ci ina. Na gen gen kawma Pharisee te hi ta le biakna makaite ina amau pen vantung ki-ukna sungah lut nuam lo ina a hianga a lut nuamte zong khak bet se. Tua pen Jesu ina nana zadah mahmah ci ni maw. Tua khat pen i nuntakna kihi thei gige, ei ngiat zong nong gen cianga khat veivei theology cih khong a thukpipi khong kinaih cianga tua i kikupkup sung tenga a theology a thukpipi a uk khol lote a dinga Pasian a muh loh lawhna khong zong nana hi thei le kilawm e khat veivei. Ina tua khong zong khat veivei kidop ding khat pen a omsak le kilawm maw. A Pasian lian sanga a Pasian thu khat ci ding hi a, kitheihsakna khat ci ding hi a, tua khat pen om thei gige. Ina tua ina mi Pasian pen ngaihbangsak ci ding a, attractive sak lo ina mi pen nana nawlkhin thei. Yeah. Cih dan pian khat zong om thei ina, record man lam ciang tamtaka kikum to lai nin lam ede topic dama i tai nop le zong ina tua first session a man nading ina sia in nangmah ina una, lungdam kohna maw. Una i sakin la tua hi ciang khatna khak pon ni mate. Aw le, lungdam ei maw, tuni a lo khempeuh tungah lungdam hi ci tua. Gen om ngei, kam khat kam nih phattuamna kiphawk thakna na neih leh tua pen Pasian minthan nading hi hen la, mailam ah zong hih bangin ah, Pasian thu a sinkhawm toto ding in ah tua Bible Zoom a panin ah hong zawn phapha lai ngei ci maw. Ngei, ngei ni. Ina dim Topa lungdam ung, tuni in ah ka nuntakna uh ah nisim in ah, Khazih bangci ding ka hi uh hiam? Ahih kei leh Khazih ading in ah a thak a thak in ah bangci bang in ah nungta ding ka hi hiam cih pen challenge hi den a, tua ading in ah nisim a ka tuah khak uh thu hi den hi Topa. Tua mah bangin nisim in ah Topa Khazih ading bangci ding ka hi hiam ci in ah dotna hong om simin, amah ka Topa hi, ama ding ka nungta ding hi, ama deihna bang ka kalsuan ding hi ci a, a phi pia thei a, kam tawh a pia bek hi lo in ah ka nuntakna un zui a Topa, gah gah in ah taksuak in ah Topa, kote nuntakna tungtawn in ah mite in ah Jesu nungzuihna, a hoihna, a ngaihbakna, a khumnate tel a, kote tungtawn a mite in ah nangmah hong theihna a suah nading ah tuni in a thak in ah hih Bible Zoom a kihel na tate le a ngai lai ding, a za lai ding khat le nihte tungah thupha nong piaksak ding hehpihna kong ngen hi. Topa Pasian lungdam ung, tuni Bible study te nuam taka nong gualzawhpih ka lung a dam hi. Ka gen khial uh a om leh maisak inla, a hoih sunsun a om leh hihte kote ading ah kilamthakna thupha hi in ah nangma minthanna suaksak in. Jesu min tawh hehpihna min thu kong ngen hi Topa aw. Amen. Amen.